Hari ini kita makan malam lagi guys. Lihat makanannya. Masya Allah, tabarakallah. Ini rezeki anak solehah gak tuh? Makan di resto lagi. Ini semua gratis dari Dongcheng. Kesempatan yang langka buat aku, buat ngikut kayak gini tuh acaranya. Worth it banget. Thank you Dongcheng Indonesia. Oh my god. Nah, gimana perasaannya? Perasaan terhadap apa? Terhadap ya factory visit ini luar biasa apa gimana? Cocok lah ya, walaupun ada beberapa yang agak asing ya, agak asing lah. Agak Aroma dan sebagainya. aroma dan yang lainnya. Ya, worth it karena ini gratis. Oke. Thank you. Ya, aku Kita mau berangkat lagi ke PT Dongchengnya buat apa ya namanya? Buat meeting. Nah, ini hotelnya di China di kota Cidong itu yang paling gede. Mantap sekali. Alhamdulillah rezeki anak solehah nggak tuh ya Allah, masya Allah, tabarakallah. Nggak nyangka bisa kesini. Alhamdulillah.